Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Akwakulo, iyi nkhani sopano tinene kuti inde inaliyoona nkhani. Inu mukuona bwanji. Nkhani je inaliyoona. Okay? Okay. Dzulo. Okay, kunamveka nkhani. Kwanza kuti ku Nocma, okay? Bungwe je limene manisi zogula mafuta, right? Nocma. Bungwe limene lija kunamveka mphekesera kuti aberedwa ndalama. Okay? Aberedwa ndalama. Iwacha. So, ziramveka zimene zija akuti isilakanapanga scam. Okay? Okay, malongosodo ake mina tingo ikangata awa. Hi guys, dziko lathu ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Kumamva tsiku langatera lero kunena kuti Nocma yomwe ili National Oil Company ya yomwe imayendetsedwa ndi boma yaberedwa ndalama zokwanira 700 million Malawi kwacha, yomwe inali 403,000 US dollars. Kuti muyiwerengere ndalama imene ibwino ndi leti ya panopo ndi US dollar, chilungamo chake mupeza it's about 2 billion Malawi kwacha. Chomwe chandipatsa chidwi kwambiri, Malawi akunena kuti mu statement yawo akunena kuti padakali pano apolisi komanso mokhudzana ndi American Bank akufufuza kuti amve adziwe kuti chinachitika kwenikweni ndicha. Akufufuza, they are investigating. It is very disappointing. Chifukwa choti mdziko mwathu muno china chilichonse timangothera kuti tikufufuza. Tell me kesi imodzi ya ndalama zikuluzikulu mdziko muno yomwe amanena kuti apolisi athu akufufuza, yomwe tinabwera ndi zotsatira. Kuli ma cases akuluakulu. Tell me kesi yomwe apolisi athu anabwera poyera ndikutiuza kunena kuti kesi timafufuza ija yatha yayenda chonchi zotsatira zake ndizi. Dziko lathu lino ndalama zambiri zimasowa munjira ngati imeneyi, imathera kunena kuti tikufufuza. Apolisi athu alibe capacity. Apolisi athu samabwera ndi ripoti. Apolisi athu samafufuza nkunena kuti nkhani ndiyi. Komano very shocking, inuyo Amalawi mukudziwa kunena kuti okay, statement yatuluka dzulo oloma news iniyo mwina mwaona dzulo kunena kuti yayi Nocma kwasowa ndalama zakuti. Koma mukudziwa kuti issue inachitika liti. Ndalama Nocma inapanga authorize ndalama kuchoka ku National Bank pa 29 April. Nde pa 29 April, May, June, July, panopo tili mu August. Guys, it's 5 months or 4 months. Let's put it 4 months. Ever since ndalama izizi zinapangidwa scam. So, chinthu chomwe mukuyenera muchidziwa why ndalama inaperekedwa mu April, pa 29 April to be specific. Nocma ikutulutsa statement lero, kapena niyo mukudziwa lero. Ndiye akunena kuti akupanga investigate what were they doing all this time kuchokera pa 29 April kumafika pano. Are you thinking what I'm thinking? Ndengati niyo nkhani mukuidziwa lero zinachitika pa 29 April papita 4 months. 4 months. And you're telling the nation kunena kuti mukufufuza ndi American Bank komanso ndi apolisi athu. Guys, pali milandu ya Mel's Hotel. You remember chomwe zinachitika ndi Mel's Hotel? Tonse tikudziwa kunena kuti ndalama zimene zija zikudyedwa panopo akutafuna ndalama zimene zija. We investigating, panakhazikitsidwa inquiry parliamentary committee manager. Where are things now? Malawi tikugona. Ndanenapo kale kuti Malawi tikugona. Nkhani iyo manena kuti tikufufuzayi ndiyo ngophimba na maso. Mwano moti tipange zitukuko ndalama ato ya nkhani imeneyi. Anapanga authorize ndalama imeneyo ndi ndani? Choyambirira ndi chimene anapanga authorize ndalama ndi ndani? Anapanga verify ma banking details ndi ndani? Komanso ma loopholes amene munaawona a Nocma. Munapanga report kuti
munapangapo ma measures yanji guys. Iyi ya Nocma iyi kunena zoona amalawi timapusitsidwa kwambiri pesa mbiri. Chomwe mungadziwe makosana iyi ithera nkufufuza zinthuzi zinachitika pa 29 April ini yomwe idziwa dzulo papita 4 months kufufuza muyamba lero mesa mmenena kuyamba mbuyo zinthuzi kumaziona already. Panopo ndikunena pano achina anthu ngati Emmanuel Mutapa amene ali mkulu wa ku Nocma, anthu ngati amene amayenera already panopo kuyimitsidwa already. Akuluakulu akumene kuja amayenera kuyimitsidwa. Okay, on top of that guys, chinthu chomwe simukudziwa timaneno ti mafuta nthawi nkasowa ndi panapangidwa dongosolo la government to government, mafuta timagula government to government. Apapa ndi pamene akunena kuti yayi ndalama zinasowa chifukwa cha mmene timasintha from government open tenders to government pamene zinasokonekera. Mukuyimva nkhani lerolo ndikukuwuzani pano mafuta soseti kugula pa government to government, tikubwereranso ku open tender. So tell me what changed? Who knew kunena kuti tabwereranso ku open tender? And Malawi manena kuti mafuta amasowa chifukwa choti timapanga ma open tenders. So what has changed? Amalawi, we need to ask important questions kwa zitsogoleri yathu. And zinthu ngati zizi pena pake timazimva komano timangopinda manja. Guys, we got a long way to go. And dziko lathuli we need to develop magetsi mmene akupangiramo. Tipeza nthawi yokonza magetsi ngati tikupanga zinthu ngati zimenezi. Madolowa apange resign, that's all. Yeah, so drama aberedwa mpamene pamabwera some clarification ngati kufuna kulongosola mwachibwinobwino eti kunokuma kucha anazatumiza message noti aya nkhani just kuti ili mmene anthu akufalisiramu. Ifeyo sitinapangidwe scam, okay? Ife sitinapangidwe scam, ife tinagula katundu ndipo ife tinalandira katundu wathu. Ngati kuli kubedwa zidabedwa kumene titumizirako koma kwa ifeyo batelo athu anaenda bwinobwino. And nkhani meso tinauza naso dzulo lero pakubwesa tikuandira maripoti kuti deputy or chief executive wachiwiri kumeneko kunokumako apolisi amanga ndamangaso munthu winaso. Anthu osewa chifukwa chani akuti nkhani yake ikhuzana ndi kusowesa ndalama zimene zomwe panena zija zimene amakana kuti ayi ife sisi kuti khuza kwa ife zibwinobwino zimene amakana zija anthuwa amangiridwa nkhani yake yomwe ija. So does it mean pene bezidabwisana papa? Okay, I don't know. Ati njani kunokuma? Makumbukira tisadachite chisankho mene ankasekera anzawo nkhani yakupuchala. Yakupuchala imeja swenda adatenga ndalama kukasiya kupuchala adavala masuti adalemba puchala kwafosa fetereza kulipirako ndalama idali kampeni tu ndipo akongesisama mwanayo madzi. Koma adachita chotheka nthamene mpana 700 million yokatengedwa kumene kuja. Okay. So kwatuluka kalata statement yochoka ku bungwe la Nocma. Bungwe la Nocma ndira mweli mayang'anira nkhani ya mafuta. Okay. Kula mafuta mdziko muno agalimoto wa diesel, petulo. Akuti iwowa akugwira ntchito ndi apolisi komanso a banki ina ya ku America. Okay. Kuti alondoloze ndalama yomwe idalipiridwa 700 million kwacha. Okay. Atapusisidwa ndi anthu ena amene akuoneka kuti ngachinyengo. Panali kampani ina yomwe amagwira nayo ntchito amene wa Nocma. Okay. Pakati pa August 2025 mpaka fika January 2026 yomwe imagwira ntchito kunakala yofuna kuti itibwere mafuta athu akafika kuti atipangire hando ndani zinthuzo. Okay. Mafuta aja titani nde kunasala ka balance. Okay. Ka 700 million Malawi kwacha. Okay. So chamweplo akhala I think from January mafika chamweplo akhala kulandira ma email osiyana. Okay. Kuchokera kwa mayi wina amene iyeyo amazita amagwira ntchito
ku kampani imene yomwe inathandiza Nocma kuti mafuta akakafika pa kumeko kunakala apange process yonse abwereze komo ndakhala kulandira ma email osiyanasiyana kukumbusa nkhani ya ndalama ija nde akuti tsiku lina adalandiranso email chamu March kuchoka kwa mayi uja owauza kunena kuti kampani ija yasintha bank account musatumizire ku bank account tidakutumizirani ija koma tikutumiza bank account ina ya bank ina ku America ndiponso kunabwera kalata yochoka bank kusimikizadi kuti awawa alidi ndi account ku bankiko ya bank ya ku America ya poyamba kudala account ina yopata chitiza payment yoyambirirayo de balance imayi amafusa balance yo ati ngati kandi ogwira ntchito kumeneko kana ndi udindo wanji kampani mwe idagwira ntchito Nocmayo pankhani yobweretsa mafutayo akafika panakala apangire china chiyonse clearing kaza shipping za chani chifukwa kuti Nocma imapita yokha ukapanga zonse pamene ukhale ngati agent tingatene kuti doba wakumeneko abene amakupangira zosiyanasiyana patipo pamenepo nde mayiyo adatumiza account ali mutumizire ugu ilemba kuti chakuti mene apangira nyamata aku prison akujeni kuzomba maximum uzoti ilemba kuti Steve konda banda imangofika yonje message kuti mutumizire ugu mutumize chani ati ijayo yatima nyamata kuzomba maximum poli naija yatima mutumize kuna banda nda wanauza kuti ijayo tasita mutumizire ugu ndikumena sokala atochoka ku bank iyo yovomereza kuti yayi zile ndikumeneko awawa ndi account kuti kumeneko ndakuti awapoona ndi chikhulupiriro chawo zili mukalatamo adapanga process ndi bank yomwe imasungira kuno ndalama ndikulipiradi ndalama zija pata 3 weeks maye mwe uja adayimba foliso kufusa balance kuti ati kudikira bedu balance ija mese ndalumiza chisida tifike yemweyo ndapana pele account pata 2 weeks yemweyo akabwera kufusa zo balance ndipo mwino sidapangitsawa Nocmawa kuti apange ripoti ku polisi iyambike nkhani kudani fufuza koma nkhani ili mafuso ochuluka kwambiri Nocma ndi bungwe lalikulu sikoyamba kupanga process ya mafuta mdziko muno imatsatira njira zonse zoyenerera zidatheka bwanji ndipo kasinthidwe account koteroko sadadabwena kwandajira zidatheka bwanji process ito ya ndalama mboma makafuna opereka simangozine nazo kuti process imene makhalira mboma ya ndalama simangochitika komanso mayi ayimba bwanji funi kawiri akuluakulu pali mafuso ochuluka pankhani yangoneredwa pamwamba nkhani ngakhala kuti kufufuzidwa koma mwina tikhulupirire kuti tidzamva malipoti ake ndi zotsatira zake koma Malawi nkhani ndi imeneyo alese waimva chiganizo akhoza kumapanga yekha mwaimva amene tayineneramo ndimene zilili mu statement sitinaonjezere sitinachosere ndi statement imene yatuluka mutumizire uku natumiza kena kwemwe ujati mutumizire uku uja akubwera nsonkuli ndikumafusa so balance ija mukumvesesa ndeno ninkhani omwe ili kunjako tingalakwitse tingafuse mafuso ena mapito kumaopsezedwa koma nkhani ndi imeneyo zolankhulazo ndezilipo zokufusafusa ndobara ndinama koma nkhani ndi imene Malawi ndalama za misonkho yanu tipemphe kuti kafukufukuyo achitike mwinanso atiyendereko bwino fandrama